câu mềm cua Maria Pere, kalingo suwa. Yaya sila mga babae. Kung mga kuway, kau ni ipaki iyo na kau mafkangan ni ulaw las. Lema sila pero ni ainga. Ni fa malugo pa ilaw fiyo nga pakili. Ni foi ilaw fiyo sa veya man pa iya kamaraw liyo ngiyas. Ang pailabang abel kau mafkanga. Umo ka foi malawak de amay. Ayon mga kay kimuya ka kung mafanga yang pwede malapit ng yaso. Si mga korfe kalay nga pwede nga kay fan. Ay may akarpap. E keme siba ne pia. Ay ako ba ngay fingo ka? E ori liba. Wa fa pengale so. Wa kala le mariele lofa maleanga le fa so le kuwa. Aku makepa ngai fa mai. Ko nga ile aku apa mane aku basa. Ko foi ko lima por upo fa ia ngai. Pai loka sanga kalu ang ko malo. Per ko por la lo semua. Ela foi lea nga waile sunga fa fe ngai nga mo maku kanga. Ya fa ka mu ngai fa mai. O mga kula ngai yaso. Pa ia fa le kuwa. Ale o fio mai lo fio pa kele mal pa ia le kalesia vai bas. Defo ye la ladu. Lupe fa le lo ma ku ainga. Persunga la option soan. Pa ia ainga. O sa mo poko mai lava mo sa se pa ia lo loko ni ka wilo ai bangu malo. Leo ka oko ai mo ka ngai. Ile ko yo ia isa ka. Upo fo yo kayao. Ya kele kayao le. Kayao ngai sawa sa mga maso ngai kumwa. Pile fi mo kuwa. Kaya ko kumsa. Ay no pur fil lagi balo ang nga fungwa e mo le wila suni ay makagiu fra kay malaka. Pale mo ko yang mga ola mga fo. O kaya o ia leu ka ku se e ye ma o mali. Karu le kuwa malang kala ni. Ngai laso, fa ye no fa ka ba. Maleo sunga fa fa ngai na. Pe pa yo ai ngai ai ak. E mo moli le nga fa kay man fa malo le o fa kin. Yo ia foi ngale kusal malo sing ngai mai ka. Ay ala bang ay nga lufa malo lumay. O lo fio mai. Per pa ele kalesia. Wa ku maki e ai le so. Na foi fio mai o sao ai nga ia.
Maku kama mesi fala ingol maku kinga. Kan ko muleu kaku felo ai fifia ngia. Fo ili inga ile ku maulu kaku fa ko ba. Pele ala kau fa yaku ai ngia. Pau pau ia le pe. Se kau fa vai vai. Fa nga. Alo makua le. Lau ko fa le paket. Marulu aku le nga wa. O viki me o kau le ngi e na ngi mai kau. Ya. Lau ko fa le. Kusile Afrika la. Or kai. Dia umum kape ngale wel bang faka. Kongo ke uma pe masa nga yaso fa pegel. La o fioma sabea. Teu ka ko mafanga walo. Le so maku ele ka failo. Kama lo fa tai la so ele fioma pakela wali kan skia. Pero fa ko mo sola. Vai ko ngai kalabo. Kamu yanga ngale ko ya uro ma tua. Ola ko fa le. Kusila lima sila kala. Why the two? Now feel a sua. Amalofa tai feel mai. Ela le bela be kuku kaku ai le bas. Ka pe fai lo ya po ngofo ngene le. Le fiora o fiora. Quer sua fa kaku ai ka wa. Ai fa kai. O ngaku mai ma ko fa ngau. O ma ia foi ole. Ala wa ya wa ma ko nga. Le fai fa ngau inga o so. Ama ko kalo le ku fa nguia. Pai foi ni sas que lo se fu me lo wa ko ku inga kaku ai. Kusila lima sila kala. Deu kape ngai ka. Ya, lengo pe foi aku lengo le kali ole ai ngai po ke les foi fe. O ma ko fakasima di malu malo lengo le. Ya opsio swang le kali sia. Ya puinga na baku kilo ngai ka ko mafkanga ya lio. Ko ngalo o mai ke mga ka ko kinga. Kilo fa kilo fo ia me ala ngai ma mal ka ko ina. Kusile dua sedap kala. Malau ko ka ilo ka pe ko i. Dan lo mai le ko fli ku malo. Yo ngaya dan kai po fu bongo fo ilewa pa swa fa ka ko ai. Ang kusila pa ko Yosefa. Le foi ka me fio mai le akawa. Si o ka pagiba. Ka ke ofua ya ka ko ba le wa ka kama le ku mai. Lo será kala. La foi ka pena ka kai ko i. Ya, la usunga Yosef. Ele kai fale inga la usunga ka ko makanga. Le foi ka pena ka ko ai. Ele ke kusile ko se la kala. Ye malau ka ilo ka pena ko i. Ya, mga kuwa. Kasi si misi. Foi kau lei au baba. Tanpa ilain sama ni kuwa usuli ima. Bangun misi ufungua o biasa bari. Kau selam kalale. Yang marbas ang puwasa mayag. Maruluak ko le lo swafa. Yang wala no fa fenai ma. Dua selam kalale. Ngo. Tafkai kalau mai alka ko ai nga. Pamari.
Ua se la kala le ki pase se kwa. Se uma ka koe ka ngoa. Ea ngā. Ea ngā whain ka ngā puma ko limba o ngalo. Mari ngā mukua. Ua se la kala le ua sau tau le tau besina. E whio ngari mua mua. A pepe. Ua se la kala le. Misi misi. Ya. Dan lo umaya mo fasema. Le iyo kosi. Ua se la kala le. Ali mo mua pa pepe. Le la kula kwa. Pasela. Ua se la le. Ya, kulipe. Se la le. Ya, lima sila udah. Maru luak. Ya, eu ia uso ngai poi bidu. Ne fua ma fenwa. Ya ngolo fa lu mango. Ya ni kai fa fora la poi ngabilu. Poi fua ka ko video. Ko sila udah. Eu ma ko kala la foi mai. Ngabo mai lai afirma unis mese kele war mi asu. Pifo ngo faya. Fa mo le ko ngi fa mo. Le fo ka ko vaya le lo fore po por kim le ngi asu. Le fo isa ka pai, yo nga pakeni. Le po mo nga le ni fi afi. Uri fo kaya mo lua. Pela sa ma ko fam kalam. A fai wole ya lupane, so kiki, kau fai nga vai sunga fa fe nga mo ma ko kanga. A mai moi le nga le ku nga ki fa ko mu fa keleng me wole a ko ko ngi asu. Ala ma ko kalo le ku manguya. Au se kai mi ka ko ka ma vai. Ya langi mala o fe nga pa ke nga pe le fai nga lue. Fa manguya le ku e pai ai nga fi ko ma ku sa o ma ko nga fe nga asu. Me se foi la valor, o ngai ainga, eu kulanga fa lupea. Eu foi yalo fa nga mo kwa ku mo ko kele ko. E ola sa ma ku leo pai vai. Ile lo fa le ku, fa kai me muia.